Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maki kay Orllurchaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas Sicuris Juventud Obrera nisqata paykuna takiriwasun mix cumbias peruanas nisqata Kay takiyta uyarisun qhawarisun imarayku kay qhelqesqa Pachakutej Inka nisqa mañarimun kay takiyta uyarinapaj qhawarinapaj. Chantapis kunallanraj qhawarisaj kay takiy runasta mani jayk'aj uyarerqanichu, ichapis qankuna rejsinkichis chayman jina runamasinchis kay Perú suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta imarayku mix cumbias peruanas ninku chayraykus mañarini runamasinchista kay Perú suyumanta. Chantapis qankuna mañariykichisman chimparimunaykichista, qhepakunaykichista, k'askamunaykichista kay canalpi imarayku. Ichapis kay takiywan kusirikusun, waqarikusun, mana yachanichu. Eh? Chayman jina uyarikuna. Kunan rimarisaj Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy miércoles les traigo al grupo Sicuris Juventud Obrera. Ellos nos van a interpretar la canción Mis cumbias peruanas. Esta canción vamos a ver a petición del suscriptor Pachacútec Inca. Como dicen mis peruanas, ya de lógica pienso que es de Perú el grupo, por eso pido a los hermanos peruanos que comenten todo lo que sepan de este grupo, déjenlos en los comentarios, para que la gente que coincida pues lea esos comentarios y tenga buena información y así busque más canciones de Sicuris Juventud Obrera. Veremos de qué se trata y como siempre, y ahora en adelante ya apunto lo que pienso para decir, porque antes opinaba y cortaba y a la gente parece que no les gusta porque me dicen, no cortes, está, vamos a escuchar. Y a ustedes me entienden. Qankunapi llaqta masis qhawarispa uyarispa chayman hina imachus rikch'arisonqachis kay takiy chayman hina qhelqarimuychis ama qhepakuychischu kunan qallarina uyariyta qhawariyta kay takiyta. Empecemos a ver y escuchar. Ya empezamos, ¿eh? Mis cumbias peruanas. Sicuris Juventud Obrera. Cumbia Juventud Obrera. Se puede decir que es cumbia chicha, como se conoce en mi país, no sé, en Perú. También decir que esta cumbia se conoce como cumbia andina. ¿Por qué digo cumbia andina? Porque yo que me acuerdo en los años 1960, por ahí, no es que haya nacido ahí, uf, entonces ni siquiera yo existía. Simplemente cuando uno va conociendo la música, pues se va enterando de muchas cositas. No es que sea una biblioteca de todos los géneros, sino de algo que me interesa, pues voy aprendiendo. En los años 1960 hicieron la fusión de la cumbia colombiana con los instrumentos andinos. Es cuando nace la cumbia andina, en mi país también conocida como cumbia chicha. No sé si ustedes saben eso y si saben más, comenten. Aprender es importante. Lo poquito que yo sé, comparto con ustedes. Así también pedirles que vayan viendo las reacciones que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes y así también pueden sugerir a sus artistas preferidos. ¿Por qué les digo eso? Porque tengan en cuenta que todos los vídeos que yo subo no es los vídeos que a mí me gusta, son las canciones los artistas que a ustedes les gusta y ustedes sugieren y yo traigo esos artistas. Así es que es por eso que pido que sugieran. Qankuna llaqtamasis uyarisawankichis. Kay cumbia ancha kuyukunapaj kusikunapaj. Chayman nirisaykichis uj yachayta, uj juch'uy yachayta. Imarayku mana noqa askhatachu yachani. Yachasqallayta nisqaykichis. Kay uj 1960 wataspi kay cumbia colombiawan kay instrumentos andinos chajrukorqa. Chayman jina paqarimun kay cumbia andina nisqa. Chayman jina llaqtanchispi sutikun cumbia chicha nisqa, eh? Chayman jina kusirikunchis, waqarinchis, tusurinchis cumbia kay cumbia andina nisqawanqa, eh? Chantapis qankuna ichapis astawan noqamanta yachankichis. Chay yachaytaqa qhelqerimuychis yachananchispaj, eh? Chayllani niyman, chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi chay chhika takiykunas karishan. Tukuy laya takiykunas qankunapaj uyarikunaykichispaj, qhawarikunnaykichispaj. Chantapis mañamuychis ima takiy runatachus uyarikuy, qhawarikuy munankichis. Imarayku niykichis chayta? Kay video qhawarinchis imarayku kay qhelqesqa Pachakutej Inka mañarimun. Qayna qhawarinchis waj runa mañamun. Mana noqa munasqaytachu apamuni, qankuna imatachus mañamunkichis chayta apamuni. Chayraykus mañaykichis mañamunaykichista ima takiy runatachus qhawarikuy munankichis. Kunan uyarinallapuni ¿eh? ¿Quién conoce esa melodía? Se marchó sin un adiós, que se vaya, que se vaya. Si se marchó sin un adiós, que se vaya, que se vaya. Amores hay, cariños hay, todititos traicioneros. Amores hay, cariños hay, todititos embusteros. El agua en ese lugar solo sabe mi sufrimiento. ¿Qué dicen ustedes de la letra? También es conocido casi en toda Sudamérica, aquellas, ¿cómo les puedo decir? Por aquellas personas que les gusta la cumbia. Es una cumbia que ha sonado muchísimo. Que se vaya, que se vaya, ¿no? Sin un adiós. ¿Por qué dirán eso? Porque les han lastimado el corazoncito. Porque se ha ido sin despedirse. Por eso digo yo que el amor ya no es eterno, es efímero. Es, mejor dicho, dura el tiempo que ustedes quieren que dure. Nada más. Así de fácil. Y si ustedes piensan diferente, comenten también. No se queden así calladitos, porque todos tenemos que expresar. Y leyendo los mensajes yo voy aprendiendo también, no crean que no. Y también mencionen de qué parte del mundo me están viendo. Eso es muy importante para mandarles saluditos cuando yo respondo mis mensajitos, ¿eh? Qankuna llaqtamasis riqsinkichischu manachu kay takiyta? Ancha riqsisqa pichus kay takiy cumbia nisqa uyarinku chaykuna yachanku kay. Ripuchun, ripuchun, pay ripun kacharpawan, ¿eh? Imarayku hina ninku. Ichapis sonqonpi nanay tiyan, imarayku ichapis chay warmi chay qhari ripun mani manispa. Ch'inmanta ripun. Chayraykus kay sonqonpi nanay tiyan. Noqa chayraykus nini kunan kay pachapi manaña wiñaypaqchu khuyakuy ni munakuy. Munakuyqa yakupis kanman hina kay makichis phich'anchis mana hap'iyatinchis kikin ripullan. Chayraykus qankuna ichapis waj hina t'ukurinkichis chayman hina qhelqarimuychis. Chantapis nimuychis ima suyumantachus ima llaqtamantachus qhawamusankichis chayqa Cosa pacha kanqa. Imarayku noqa ñawiriytawan chay chaskisniykichista qhelqarimusaykichis kunan uyarinallapuni. Vamos a ver. Ese lugar solo sabe mis tormentos. Llamo aquí, llamo allá, sin que nadie me conteste. Miro aquí, miro allá, porque nadie se aparece. Buena sicureada, ¿eh? Buena cumbia andina. Chay sicuri suma, suma cumbia andina. Eh, eh, eh. Pitaq tusurisan. Noqa kaypi kuyuksani ari, chukunaypatapi. Yo me estoy moviendo encima de la silla, digo. Niñita bonita, con tu boquita pintada, hoy que estás muy lejos te recuerdo. Porque te quiero mucho, yo no puedo olvidarte, no pierdo la esperanza de volver. ¿Quién recuerda esa canción? Porque te quiero mucho, no puedo olvidarte. ¿Cuántos de ustedes dicen eso a sus amores? O aquellos amores que se han ido. O aquellos amores que ya no existen, pero que están, que no existen porque se fue al cielito, como se puede decir. Es duro, ¿verdad? El amor. Pero mientras existe el amor, disfruten con respeto, con comunicación, comprensión, tolerancia. Y si ustedes llegan a faltarse el respeto en algún momento en su relación, escapen, porque ya ahí se acabó todo. Se los digo yo. ¿Qué más puedo decirles? Pedirles que vayan viendo las reacciones de principio a fin, porque aquí en YouTube eso es lo que cuentan los views. Es bueno tener suscriptores, sí, pero también es bueno que los suscriptores vayan viendo lo que subimos en nuestros canales, como en este caso subo las reacciones para que ustedes lo vean. Qankuna imata ninkichis llaqtamasis kay uyarikuchun. Que se vaya, que se vaya. ¿Eh? Amor hay, cariño hay. Imañinkichista chay takimanta. Ripun. Ichapis qankuna kay khuyayta mana hark'arikunkichischu. Qankuna ichapis sawarasqa kankichis. ¿Eh? Chayman hina munakuy kananpaqqa qankuna yupaychanaykichis tiyan warmiykichista, qhariykichista, rimarikunaykichis tiyan. Chayman hina sumaq kawsay kanqa, sumaq munakuy kanqa. Maypichus qankuna maqanakunkichis, ch'aqwankichis, alqurakunkichis, ma chaypi tukukun. Chay ni ayqaychis niykichis imarayku. Mana imapis kan sumaq kanqañachu. Uyariwankichis, ¿sí? Uyarisawankichischu manachu? Are, uyarisawankichis. Chantapis nini mañaykichisman qankunata qhawarinaykichista kay videos qallarikusqanman hasta tukukunan. Imarayku kay YouTubepi manaña qhelqasqa valenchu ninman. Ari, yupanapaq kay qhelqasqasta ari cosa. Maypichus kunan kay YouTubepi cosa qhawasqaykichis. Astawan qhawankichis, astawan yanapawankichis. Chayta mañaykichisman. Kunan uyarinallapuni. Te quiero mucho, yo no puedo olvidarte, no pierdo la esperanza de volver. Quisiera tener alas para volar a tu lado, ser libre como el viento y no dejarme. Porque te quiero mucho, yo no puedo olvidarte, no pierdo la esperanza de volver. Porque te quiero mucho, yo no puedo olvidarte, no pierdo la esperanza de volver. ¿Cuántos quieren volver? Si vuelven mucho, mucho masoquismo, ¿eh? Porque si les gusta esa toxicidad en una relación, ¡buah! Yo escapo de eso, escaparía, mejor dicho, de eso. No quisiera nada de eso. Qankuna uyarisawankichis. Wakinkuna munakuy kan, maqanakullaypuni, maqanakullaypuni, wakinkuna kutinku mana qonqay atiykichu nispa kutinku watejman maqanaku, mana chayqa. Chayqa mana sumaqchu, ni pipaj. Mana noqa munaymanchu hina kawsanaykichistaqa. Kunan uyarikunallapuni. Aqllarikuna nin. Palmas. Uy, sumaq kuyurichin, ¿eh? ¡Qué, qué canciones! ¡Qué cumbias! Caminando tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. Hoy te he visto con tus libros caminando y tu carita de coqueta, colegiala de mi amor. ¿Cuántos se recuerdan la época del colegio? Los primeros amores. Pitaq yuyarin yachaywasiman risaspa pichus khuyakuq pichus munakuq uj yachachiq masita niyman. Pi yuyariychis ama qhipakuychischu chay hina k'achitu takiykunas uyarikusanchis yuyarikusanchis, ¿sí? Sonríes sin pensar que al mirarte solo por ti estoy sufriendo, colegiala de mi amor. Colegiala, colegiala, colegiala linda, colegiala, colegiala no seas tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Colegiala, colegiala, colegiala linda, colegiala, colegiala no seas tan coqueta, colegiala ven dime que sí. Estas canciones me recuerdo a las graduaciones en los colegios donde, uff, estas cumbias sonaban. No sé si a ustedes les pasó, pero a mí sí. Por eso les cuento. Qankuna yuyarinkichikchu kay pichus yachaq wasinmanta lluqsiq, bachiller, chaypiqa kay takiykunas uyarikuq, tusurikuq kayku, chayta yuyarichiwan. Ichapis qankunatapis yuyarichunkichis, manachu ancha kusisqa nuqa kay takiy yuyarikuni, qankuna rikushawankichis kay chukuna patapi, tusurisani. He dicho, me hace recuerdo tanto que estoy bailando encima de la silla, ¿eh? Ahora sí. Qué buena. Qué buena, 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 buena cumbia. Buenas cumbias peruanas. No voy a decir nada porque también en mi país lo hemos escuchado, lo hemos bailado, no sé de quién es el autor, no sé, no, no, no. Ya como siempre aquí, lo importante es disfrutar de la música, compartir. Y si alguien sabe el compositor, todo, todo, es mejor que lo dejen en la caja de comentarios y ya está. Eso es lo importante. Y como siempre voy a dejar el link del canal para que ustedes visiten ese canal y ya depende de ustedes si quieren suscribirse, porque no es el canal de Sicuris Juventud Obrera. ¿Qué más? Bueno, hasta aquí, hasta otro vídeo, gente. Qankuna uyarisawankichis llaqtamasis kay nini. Imata nini? Pantarpasaniña sina, ¿eh? Ah, nini. Kay kamalla kachun, kay kanalmanta saqes q'aytuta hina qhawarimunaykichispaq qankuna qankunaman chaskikuy munankichis chay qhelqakuychis chantapis imarayku mana kanalninchu kay Sicuris Juventud Obrera nisqamanta. Chayllani riman kay kamalla waq videopi tinkurpasun. Ama qhapakuychischu kay kamalla.